sayın veliler, sayın öğretmenler, sevgili öğrenciler. Son sınıf öğrencilerimizin mezuniyet törenine hoş geldiniz. Avant de commencer ce discours, je voudrais chaleureusement remercier l'association École Parents qui a beaucoup travaillé pour le lycée cette année. L'association des parents nous a aidés sur deux tableaux. Tout d'abord dans nos relations avec le Millier Team et ensuite dans le défraiement des activités de l'école. Cette année, elle a notamment financé une opération pour notre école sœur d'Akarca, les costumes du théâtre turc, ainsi que les plaquettes qui vont être remises tout à l'heure. Konuşmama başlamadan önce okulumuz için bu sene çok fazla çalışmalar göstermiş olan Okul Aile Birliğimize teşekkür etmek istiyorum. Kendileri okulumuza iki yönde yardımcı olmuşlardır. Özellikle milli eğitimle olan iletişimimizde, ardından okulun değişik aktivitelerindeki yardımlarıyla bizlere çok yardımcı oldular. Akarca'daki ilköğretim okulumuza yardım ettiler. Türkçe tiyatro, Fransızca tiyatro kostümlerini yaptılar. Özellikle de bu akşam dağıtılacak olan plaketleri onlar hazırladılar. Alors je crois qu'on peut applaudir très fort Okul Aile Birliği. Okul Aile Birliği masası nerede? Onları şimdi alkışlayabiliriz. L'organisation de ce soir a été choisie et voulue par un vote démocratique des élèves de terminale. C'est eux qui ont choisi et ils ont assumé leurs responsabilités. C'est eux qui ont choisi la décoration que vous voyez. C'est aussi eux qui ont réalisé le placement des invités à chaque table. Merci à tous les élèves qui ont investi de leur temps pour que cette soirée soit réussie. En prenant ces responsabilités, vous assumez vraiment votre titre de Saint-Joseph-Ly. Vous faites honneur à votre école. Un grand bravo à toutes et à tous. Bu akşamın organizasyonunu demokratik bir oyla son sınıf öğrencilerimiz düzenledi. Bu sorumluluğu onlar seçtiler ve onlar üstlendiler. Buranın dekorasyonunu da yardımcı oldular. Misafirlerimizi yerleştirdiler. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Kendileri zamanlarını ayırdılar bu akşamın başarılı geçmesi için. Gerçek bir Saint Joseph'li olduklarını burada da gösterdiler. Sizinle gurur duyuyoruz. Hepinizi alkışlıyoruz. Merci également à la société Sofra Eurest qui offre ce soir le cocktail de bienvenue. Sofra Eurest firmasına da bu akşamki kokteylleri için teşekkür ediyoruz. Chers élèves, c'est votre dernier jour, le dernier jour officiel à Saint-Joseph. C'est un moment important. C'est pour cette raison que nous sommes plus de 600 personnes ce soir. Sevgili öğrenciler, bugün sizin öğrenci olarak Saint Joseph'te son gününüz. Gerçekten çok önemli bir an ve işte bu önemli anı birlikte yaşamak için bu akşam 600 kişi burada toplandık. Pour vous, l'heure de l'autonomie est arrivée. Vous allez entrer en études supérieures, vous allez peut-être changer de ville ou même de pays. Vous allez changer vos habitudes, être confronté à des épreuves inhabituelles, répondre à de nouvelles questions, résoudre des problèmes inconnus. Ces problèmes ne seront pas seulement académiques, mais aussi quotidiens. Dans votre vie de tous les jours, de nouvelles questions surgiront. Saurez-vous y répondre? Saurez-vous vous adapter à ce monde nouveau? Saurez-vous surmonter les obstacles? La réponse est oui. Oui, nous le croyons, car les générations qui vous ont précédé à Saint-Joseph l'ont déjà prouvé. Vous allez réussir parce que vous êtes bien préparés. Artık kendi kanatlarınızda uçma zamanı geldi. Yüksek öğrenime başlayacak, şehir belki de memleket değiştireceksiniz. Alışkanlıklarınızı değiştirmek, farklı sorunlarla baş etmek, yeni sorunlara cevap bulmak, duyulmadık problemlere çözüm aramak zorunda kalacaksınız. Bu problemler yalnız akademik değil, günlük yaşamda da karşınıza çıkacak. Her gün yeni bir soruyla karşılaşacaksınız. Bu sorulara cevap bulabilecek misiniz? Bu yeni dünyaya uyum sağlayabilecek, engelleri aşabilecek misiniz? Cevabımız evet. Evet, buna inanıyoruz çünkü Saint Joseph'ten sizden önce mezun olanlar bunu kanıtladı. Kazanacaksınız çünkü çok iyi hazırlandınız. Trois facteurs ont contribué et contribueront encore à vous faire réussir. Votre famille, vos amis
votre école. Açık alan Votre yeri famille vous a accompagné depuis Şu votre açık olan yerin naissance. yanı mı? Elle vous a donné ce qu'elle avait de mieux. Elle s'est parfois sacrifiée pour que votre éducation soit la meilleure et elle le fera Buradan encore. çıkarken soldaki ilk kapı. Bugün olduğu kadar yarın da başarılarınızda büyük payı olacak üç etken var. Aileniz, Biraz şu arkadaşlarınız konuşma ve bitsin, okulunuz. ben de yardımcı Aileniz olurum. doğduğunuz günden beri yanınızda ve sizin için ilk günden beri elinden geleni esirgemedi. Bazen de eğitiminiz için çok büyük fedakarlıklarda bulundu. Bulunmaya da devam edecek. Pendant les années du lycée, vos amis ont été à vos côtés. Vous avez découvert avec eux la solidarité, l'amitié, la connivence dans les bêtises, les conflits qu'il faut dépasser, et pour certains peut-être, l'amour. Au cours de votre vie, vous allez rencontrer d'autres personnes, vous vous ferez d'autres copains, mais même si vos amis du lycée ne sont pas physiquement à vos côtés, qu'ils se trouvent à 500 ou 5000 km, ils seront inconsciemment avec vous, présents dans un coin de votre tête. Lise hayatınız boyunca arkadaşlarınız hep yanınızdaydı. Dayanışmayı, dostluğu, bazen suç ortaklığını, anlaşmazlıklara çözüm bulmayı ve kimileri için belki de aşkı onlarla öğrendiniz. Yaşamınız boyunca farklı insanlarla karşılaşacak, yeni dostluklar kuracaksınız. Fakat lise arkadaşlarınız yanınızda olmasalar, 500 ya da 5000 kilometre uzakta bile olsalar, hep aklınızın bir köşesinde sizinle birlikte olacaklar. Enfin, vous avez reçu de Saint Joseph un héritage. Un héritage que vous allez emporter dans vos bagages. On y trouve les savoirs académiques, bien sûr. Vous avez acquis une connaissance solide, une manière de réfléchir, des méthodes de travail. La vie extrascolaire aussi qui aura contribué à vous enrichir, en préparant une pièce de théâtre, en dessinant un tableau, en disputant un match de foot, en récoltant de l'argent pour les enfants défavorisés ou en résolvant les énigmes du concours scientifique. Vous avez tous vécu à travers un des 50 clubs du lycée. Vous avez tous participé à une des nombreuses activités qui caractérisent la vie à Saint-Joseph. Et puis, tout au fond de votre valise, vous garderez les souvenirs les plus profonds, les plus émotionnels, ceux que l'on n'ose pas dire, ceux qui vous ont fait rire ou pleurer. Le jour où M. Trucmuche vous a engueulé, le jour où vous avez réussi à obtenir le fameux 45 qui vous manquait tant, celui où vous êtes allé en retenue parce que vous aviez fumé une cigarette, celui où vous avez crié de joie à la fin d'un spectacle, celui où vous avez pris maladroitement la main de votre petite ou petit ami. Ce sont ces petits drames, ces modestes expériences qui, dans les moments difficiles, vous aideront à être forts. Saint Joseph'ten size büyük bir miras kaldı. Ayrılırken bavulunuzda bu mirası götüreceksiniz. Bu miras öncelikle akademik bilgiler içeriyor. Geniş bir bilgi dağarcığı, akıl yürütme yetisi ve etkili bir çalışma yöntemi edindiniz. Ders dışı etkinliklerde kişiliğinize çok şey kattı. Bir tiyatro oyununa hazırlanırken, bir resim çizerken, bir futbol maçının sonucunu tartışırken, yoksul çocuklar için para toplarken, bilim yarışmasındaki karmaşık sorulara cevap ararken, okulumuzdaki 50 içsel koldan birinde çalışmalarınızı sürdürdünüz ve hepiniz Saint Joseph'te düzenlenen sayısız etkinliklerden birine katıldınız. Bavulunuzun en dibinde, en güzel, en heyecanlı, belki kimseyle paylaşmaya cesaret edemeyeceğiniz, ağlatan ya da güldüren anılarınızı saklayacaksınız. Öğretmeninizin size kızdığı gün, o çok ihtiyacınız olan 45 alabildiğiniz gün, sigara içtiğiniz için rötönü cezası aldığınız, gösteriden sonra mutluluktan çığlık attığınız ve beceriksizce ilk defa kız veya erkek arkadaşınızın elini tuttuğunuz gün. Tüm bu dramlar, bu küçük deneyimler, zor durumlarda güçlü olmanıza yardım edecekler. Nous vous souhaitons de réussir, et pour en avoir la certitude, nous attendons de vos nouvelles. Comment allez-vous? Les études sont-elles difficiles? Vous habituez-vous à votre nouvelle université? Avez-vous des amis? Allez-vous faire un stage? Vos nouvelles nous intéressent, car dans le cœur de Saint-Joseph, il y aura toujours une place pour vous. Merci. Hepinize başarılar diliyoruz ve başardığınızdan emin olmak için de sizden haber bekliyoruz.